arkadaşlar. Bu bizlerle birlikte buna bineceğim. Neye bineceksin bakalım, hadi gel. Evet. Sanal gerçeklik. Şöyle mi? Hadi bakalım hangisine bineceksin? Tamam, oturabilirsin değil mi? Şu tarafa geç. Bakalım Yağız seyrettikten sonra neler hissedecek, bize anlatır arkadaşlar. Sanal gerçeklikmiş. Evet, onu demişti galiba. Sen ne yapacaksın bilmiyorum ki. Sadece izleyeceksin. Şeyler, tuşları bir şey yapıyor mu bunlar? Onları bir tutmak içinmiş zaten. Yağız. Hadi. Bekle, şimdi başlayacak birazdan. Başlamak üzere. Ha, başladı. Biraz bağırmaya başladı. Efendim? Neredesin? Buradayım, burada. Nereye çıkıyorsun? Tırmanıyor musun? Trende misin? Sarı şeyler var. Tamam. Hızlı tren gibi bir şey mi? Yani seni göremiyorum. Tamam. Birazdan uçak hissediyorum. Sanki Yağız şu an böyle bir trende tırmanıyor arkadaşlar. Bakalım. Birazdan hızlı aşağı inecek sanki. Aşağı inmeye başladın mı? Evet. Yağız bağırıyor arkadaşlar. Korkudan bağırıyor kendi kendine. Çok ilginç. Bitti. Çok bağırdın ya. Nasıldı? Nasıldı? Anlat bakalım şimdi. Neler gördün? Nasıldı? Bir tane merdiven vardı. Adamlar bir şey Gel şu tarafa gel. işaretliyor. Sesin duyulmasın. Ondan sonra o bitti. Ben bir de hızlanmaya başladım böyle. Tren miydi bu? Tren miydi bu? Koş, koş oyna. Yes. Koş. Yes. Çok tavsiye ederim arkadaşlar. Çok güzeldi. Burnunda iz kalmış. Arkadaşlar hoşça kal de. Yes. Çok güzel. Hoşça kalın arkadaşlar.